Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Афымца анхамҩаҿы амал еимҵәоуп ҳәа асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵыз адокументқәа ахьынӡаҭҵаау аилкаара иазкын Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәара. Тамшьтәи адәыӷба аанҿасырҭа 73 шықәса ахыҵуеит. Араҟа имҩаԥгоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа иаҭоуп автомашьына. Уи хықәкыла ачымазцәа хәыҷқәа рлагаҩагара иазкхоит. Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ акыр шықәсқәа еиҳабыс иамаз Борис Давид-иԥа Аҩӡба ихьӡ ахҵоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа изаамҭанытәу аилацәажәара мҩаԥигеит амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Уи аҟны хықәкыла иазааҭгылан Аԥсны Ахада уаанӡа ириҭахьаз анапынҵақәа рынагӡашьа, ҷыдала иаҳҳәозар, афымца усхк аҿы амал еимҵәар ыҟоуп ҳәа асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵыз ашәҟәқәа ахьынӡаиашоу аҭҵаара. Атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭеиҳәеит ари аганахьала имҩаԥго аусуратәы. Адгур Нугзарович, 2 недели тому назад в Генеральной прокуратуре было дано поручение в связи с заявлением, которое появилось в СМИ. Поручение, которое имеет отношение к ремонту линии Ачи-Гвара. Что за это время сделано? По вашему поручению Генеральной прокуратурой проводится проверка. Были установлены сроки, 15 дней. За это время был выполнен большой объём работы. Хочу довести до вас, что опрошены практически все представители министерств и ведомств, которые имеют непосредственное отношение к заключению договора с российской стороной и приобретению провода и тех деталей, которые были нами получены в сентябре 2021 года. В настоящее время направлены все необходимые запросы, поручения, направлена экспертиза, соответствующий орган. Пока заключение мы не получили. Хочу сказать, что этого времени, с учётом большого объёма и сложности проведения проверки, этого времени недостаточно. Вместе с тем хочу сообщить, что нам представлены сегодня органом прокуратуры из Министерства экономики документы, переписка Российской Федерации между энергетическими компаниями, подлинность которых нам необходимо будет проверить. Для этого органами прокуратуры планируется направить поручение в Генеральную прокуратуру, а впоследствии уже в те компании для того, чтобы произвести выемку. С учётом характера проведения проверки не исключаю, что нам необходимо будет провести и экспертизы, различного рода исследования, которые нам не представляется возможным осуществить на территории Республики Абхазия. С учётом сказанного хочу сообщить, что ещё потребуется определённое время. Конкретные сроки устанавливать не представляется возможным с учётом большого объёма, как я уже сказал. Поэтому мы сделаем всё возможное для того, чтобы эту проверку ускорить. Вместе с тем хочу добавить, что в Генеральную прокуратуру были приглашены граждане Ардзинба и Кокая, которые заявили нам об этом факте и продемонстрировали перечень оборудования и материалов, согласованный Министерством экономики Республики Абхазия с Министерством энергетики Российской Федерации. Ничего, кроме этих документов, в прокуратуру представлено не было. Более того, нам было заявлено, что других доказательств у указанных граждан не имеется. Аслан Бжьаниа атәыла апрокуратура ахада анапы ианиҵеит ари аус ахылаԥшра ӷәӷәа аҭара, агәаҭарақәа рымҩаԥысшьазы Аԥсны Ахада адырра иҭара. Арҭ амшқәа рзы усутә визитла Никарагуа иҟоу Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба диԥылеит Никарагуа акультура министр Луис Алонсо Моралес, иара убас Рубен Дарио ихьӡ зху атеатр аиҳабы Роман Родригес. Аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥган, дара хықәкыс ирымоуп Аԥсни Никарагуеи ркультуратә еимадарақәа рырӷәӷәара. Абри атәы аанацҳауеит акультура министрра апресс-маҵзура. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа иаҭоуп ахәыҷ чымазцәа рзы автомашьына. Уи хықәкыла аҭааҩцәа рымаҵ аура иазкхоит. Иазгәаҭатәуп иахьа уажәраанӡа ахәышәтәырҭа транспорт шамамыз. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба амашьына ацаԥхақәа ахәышәтәырҭа аиҳабы лнапынҵақәа назыгӡо Инесса Камлиаԥҳа лнапаҿы илиҭеит. Ацхыраагӡатә машьына аахәуп Аԥсны Ахада инапынҵала. Ахәышәтәырҭа амашьына аҭахижьҭеи акрааҵуан. Ахәыҷымазцәа КТ, МРТ уҳәа рышҟа рдәықәҵараан аҭаацәа реиԥш аҳақьымцәагьы анрыцаҳҵо ыҟоуп. Шьҭа ари апроцесс акырӡа иаҳзымариахоит, лҳәеит ахәышәтәырҭа аиҳабы Инесса Камлиаԥҳа. Ҳҭыжьымҭақәа рҿы изныкымкәа анҵамҭақәа ззаҳкхьоу Тамшьтәи адәыӷба аанҿасырҭа 73 шықәса ахыҵуеит. Ари аҭыԥаҿ мышқәак раԥхьа ихыркәшан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ рымҩаԥгара алыршан ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» ахарџьала. Тамшьтәи адәыӷба аанҿасырҭа аус ауеит 1949 шықәса раахыс. Асовет Еидгыла ахаан араҟа апассаџьыртә аидара мҩангагатә уҳәа имҩасуаз адәыӷбақәа рацәан. Уажәы Аҟәантәи Очамчыраҟа аидара мҩанызго адәыӷбақәа рыда акагьы мҩасӡом. Астанциа ахыбра акәзар, аибашьра анцоз ааха маҷымкәа иаҭан. Иақәҳаз арҭҟәацгақәа ирыхҟьаны ахыбақәа кылсуан, иҿамызт аԥенџьырқәа, ашәқәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ҭыԥ-ҭыԥуа ахыб аремонт азун, аха уи апроблема азымыӡбеит, ақәа шкылсыц икылсуан. Ара даара ахыб ӷәӷәаны иԥҽын. Иԥҽын, ахы иаганы икажьын, аснариад ааханы иҟан, ақәа кылырҩын ицон, егьиуан, аха абри аиҳабы Арсоу Резо-иԥа данааи инаркны, саниасҳәа, дахаҵгылеит. Дааны игәеиҭан, ибан, иаразнакала абригада ааишьҭит Очамчырантәи, иаҿын абас, ҩымз-хымз иаҿын почти аремонт, капитальный ремонт ҟарҵеит. Гиви Занҭариа есышьыжь адәыӷба аанҿасырҭахь аусура даауеит, иара аихамҩаҿы аус иуеижьҭеи иҵуеит 48 шықәса. Илшарақәагьы рацәоуп астанциа еиқәханы иахьа уажәраанӡа иахьааизгьы. Иара ибзоуроуп. Ахыбра анаҩсгьы араҟа еиҭашьақәыргылан аихамҩа ацәаҳәагьы. Аиҳабыра рганахьала ацхыраара ануоуа, аусурагьы угәацԥыҳәо уҟалоит, иҳәоит иара. Аремонт ҳәа акгьы ааӡамызт, асаркьақәагьы амаӡамызт, седрак, ахыб усгьы ӷәӷәаны иԥҽын, аснариадқәа ааханы ахы иаганы икажьын. Аха уи нахыс хәыҷ-хәыҷык ремонтқәак азызуа, ишсылшоз ала сацхраауагьы, аҳәынҭқаргьы хәыҷӡак исыцхраауан, аха усҟак исыцхрааны, усҟак иҟаӡамызт, усҟакгьы возможность, аха Читанава Арсоу Резо-иԥа даара ибзиан дысхаҵгылеит, араҟа аҵатәқәа рацәан, аԥхьа иасҳәеит, асаркьа шамаз иасҳәан, дааны игәеиҭеит, полностью аразмер зегьы ихыхны ирысҭан, зегьы ааишьҭын, иарҭеит. Акапитальный ремонт ҟаҵаны, 100%-к аус ауа иҟаҵоуп актәи амҩа. Второй, аҩбатәи амҩа, уи главный путь ҳәа иԥхьаӡоуп, уигьы аус ауеит, уи главный путь усгьы, егьи арахь третий путь иҟоу, уигьы иаарласны аремонт азаҳуеит ҳәа сеиҳәеит аиҳабы. Астанциа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп. Астанциа аиҳабы агәрагара имоуп аихамҩа маҷ-маҷ ԥаса иамаз амҽхак аиуеит ҳәа, астанциаҿы иаангыло адәыӷбақәагьы рацәахап ҳәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь азы 90 шықәса ихыҵуазаарын РСФСР зҽаԥсазтәыз артист, аҟыбаҩ бзиа злаз, Кавказ жәлар инарылукааша акәашаҩ Гьаргь Ӡыба. Гьар Ҟаплан-иԥа хореограф-балетмеистер дуун. Зыҩӡара ҳаракыз аҟаза аус иухьан Аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аҟны. Иара убас ансамбль «Шьараҭын» аҟны иқәиргылахьан акымкәа акәашаратә номерқәа. Легендарный танцор ҳәа ахьӡ зыхҵаз Гьаргь Ӡыба дкәашаҩ наган. Иара аиҳабыратә биԥара иаҵанакуа Кавказ акәашаҩцәа рахьынтә дыззымдыруаз даара имаҷҩуп. Гьаргь Ӡыба диит 1934 шықәса рзы Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аул Хабез унеишь-уааишь ҳәа ззырҳәоз аҭаацәараҿы. Иара 13 шықәса анихыҵуаз инаркны амузыкеи акәашареи дрызҿлымҳан. Иан, уи зегьы еицырдыруа, Ҟарачы-Черкес мацара акәымкәа, усҟантәи асовет мчра ахьыҟаз, иахьынӡанаӡааӡо, Нхыҵ Кавказ аахыс, Урыстәыла, Москва аахыс зегьы идырдыруан, гармонисткас аус луан лара. Иаб Кувина ҳәа қыҭа ыҟоуп, ну, ԥсышәала дара ишырҳәо, абазақәа ҳашьцәа ишырҳәо ала, Хәыжәду, Хәыжәхәыҷы, аԥсуаа х-қыҭак ыҟоуп, абри, абарҭ ақыҭақәа, значит, убра, абри Кавказтәи аибашьра анеилгаз, убысҟан абраантәи Аԥсҳәы иҭыҵны ицақәаз роуп. Рыжәлақәагьы ижәбоит, Ӡыба, Екба, Ешба, Кьылба, абас рыжәлақәагьы абас иҟоуп, аԥсуа жәла рхуп. Гьаргь Ӡыба аӡәырҩы дырдыруан Жора ҳәа. 1947 шықәса рзы Гьаргь иан длывагыланы дықәгылон Черкессктәи жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль аҟны. Анаҩс ансамбль аҟны Џьигит иара убас абазаа арҿиаҩцәа рыкәашара захьӡыз аномерқәа аԥиҵеит. Гьаргь Ӡыба зыҩаӡара ҳаракыз кәашаҩын, хореограф, балетмеистерын. 1957 шықәса рзы Москва жәларбжьаратәи аҿарацәеи астудентцәеи рфестиваль аҟны Гьаргь иани иареи иранашьахеит «За трудовую доблесть» амедалқәа. Иара убас 1958 шықәса рзы Гьаргьи иан Зулиа Ережоваи РСФСР зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа еицрыхҵан. Усҟан акәашаҩ 24 шықәса ракәын ихыҵуаз. Исламей, что по-черкесски означает огненный. Убри ашьҭахь Маикоп дцеит, ҳашьцәа убра адыгаа иазыҟаиҵон ансамбль. Ҩышықәса роума абра иазыҟаиҵон, хышықәса роума, уаантәи Дагестан дцеит. Дагестан 65 шықәса рзын убра ансамбль Лезгинка иазыҟаиҵон. Убраантәи Чечняҟа, Чечентәыла дцеит, абри Вайнах ҳәа ижәдыруа ансамбль убра иазыҟаиҵон ҩышықәса. Уи Чечентәыла акультура аганахьала Жора Ӡыба уҳәар, абас хәыҷык ашықәс змоу дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, убриаҟара бзиа дырбоит, убриаҟара пату иқәырҵоит, иахьагьы дырхамышҭӡац. Избанзар, убри Вайнах ҳәа ансамбль иҟоу иара иоуп иҟазҵаз, изышьҭызхыз, идзырҵаз, идзырбаз акәашарақәа зегьы. Москва дыҟан, Моисеев иҿы убра дкәашон, ациганцәа рансамбль аҿы Москва дкәашон, Кишинев амолдаванцәа уа иазыҟаиҵон, уа дкәашон. Ну, ирацәаӡоуп ақалақьқәа Урыстәыла иахьынӡанаӡааӡо иахьазыҟаиҵоз. 1973 шықәса рзы Гьаргь Аԥсныҟа даауеит. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҿынӡагьы дынхон, аус иуан Аҟәа. Ари аамҭа иалагӡаны иара аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль аҟны акәашарақәа рықәыргылаҩыс дыҟан. Иара убас ансамбль Шьараҭын аҟны иқәиргылахьан акәашаратә номерқәа. Вахтанг Возба иикәашоз абри Шьацәхабала дкәашон, зегьы ҭырх шәымбахьеи, имацара дахьыкәашоз. Убри иқәзыргылозгьы Едуард Ӡиба иоуп. Вахо Возба далхын, ирҟаҵеит убри. Ӡӷабки ҷкәыни зегьы ҳахьыҟаз, иара Кавказаа рыкәашара ақәиргылеит акы. Уи бзиан ихышәшәо ҟаиҵеит. Уи зегьы иҳалшақәоз. Ус ҳахәаԥшуази, иахьҳалшозгьы ҳаиркәашон, убри ахь ҳанаалоз. Уахь зегь ҳаилаҵаны ас акәымкәан. Нас асшәа уаҩы духәаԥшуан иара, амни характер умазар уалихуан, арахь уааигон. Нас абра аҵаҳәа ҳәа хҩык еицааҳҵон убыс. Саргьы сналаҵаны хҩык иалхны иахьаарҵоз, убас саргьы саан. Гьаргь Ӡыбеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Едуард Бебиеи Уасил Царгәыши, Кандид Ҭарбеи, Валери Ҭаниеи, Едуард Меқанбеи еиҩызцәан. Абри ансамбль 78 шықәса азыҳәан Средняя Азиа ҳәа ихашьҭоу убрахь агастроль ахь иҟан. Самарканд аконцерт аԥхьа убра аҽеилахаҭа шыҳәоз, хаҵак дааит, уа мшыбзиақәа аԥсуаа ҳәа иҳәеит, абазин бызшәала, иара ибызшәала дцәажәо бзиа ибон. Имаақәа ааишьихын, убри дара иҩызцәоуп изҳәо, убра аҽахьылахоз азал далаган, еилагеит, иҟоу рзымдырт уара, даԥрит уара. Аԥсны данаа абра. Бӷажәба дыҟан первый секретарь, убра днаргеит. Нас аконцерт ыҟан, значит, адрамтеатр аҿы. Аҵыхәтәан даақәлт. Убри атеатр ашьҭахь акупол гылон, абыс абри аспектакль аҵыхәалакәа акупол дук ашьҭахь идуны игылан. Шьамхыла дакәшо дшаауаз, ами акупол аҿы днеин дакәшо, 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 ҳахь дҳалт, ажәлар гылт, иҟоу рзымдырт, аума рбеит. Ихьӡ цеит, Ӡиба, Ӡиба ҳәа Аԥсны зегьы Аҟәа аконцерт ыҟоуп, дкәашоит ҳәа ақыҭа аҟынтә иааны. Атрукқәа иҟаиҵоз убри, аурыс трукқәагьы абарҭ изшьапыкла Кален уажә ҳа иҿыҵаан ҳахьтәы иҟарҵоит, аха уи дубаӡомызт данцоз. Ари аҩыза абри, уи закәушеи? Уҩыза атрукқәа уажәыгьы иреиԥш иҟазҵо уаҩ дыҟаӡам макьана. Гьаргь Ӡыба иԥсҭазаара далҵит 1981 шықәсазы, Аҟәа, 57 шықәса дшырҭагылаз. Иахьа уажәраанӡагьы еилкаам иара анышә дахьамадоу. Шьоукы убыс рҳәоит, Чымчыра убра дыржит ҳәа. Убра Аиуб Ӡыба ҳәа бырг дынхон, убри иеиҳәахьан, са сыԥсыр, убра шәа шәҿы, шәа шәнышәынҭраҿы анышә самажәда убра ҳәа убас реиҳәахьан. Шьоукы убас рҳәоит, абра Аҟәа джуп ҳәа, шьоукы Маиак абра джуп ҳәа. Ну, аӡәгьы издырам аиаша. Уа ахеилак, абыргцәа рхеилак, Ҟарачы-Черкесск, егьи Абаза ҳәа ыҟоуп, аҿар ртәы, Алашара ҳәа ыҟоуп, абарҭ зегьы, ну, Всемирный конгресс, Абхаз-абазинский конгресс, убригьы ыҟоуп, убырҭ зегьы иашьҭан, абри ирҭахуп, анышә дахьамадоу ԥшааны, ихьӡ зҳәо баҟак иԥшӡаны ишахәнаго, иқәнаго дыргыларц. Черкесск, ақалақь Черкесск, афилармониа дуӡӡа иҟоу ихьӡ ахырҵар рҭахуп. Абри убрагьы ҳашьцәа аҳәара ҟарҵоит, саргьы аҳәара ҟасҵоит. Абри издыруа аӡәыр дыҟазар, абри анышә дахьамадоу, Очамчыроума, Аҟәоума, адырра ҳарҭар. Гьаргь Ӡыба анышә дахьамадоу здыруа аӡәыр дыҟазар, агазеҭ Республика Абхазиеи Аԥсуа телехәаԥшреи рредакциақәа шәрыдҵаалар шәылшоит, мамзаргьы абри аҭел аномер ахь шәасыр шәылшоит: 972 91 66. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 30 шықәса ҵит апоет Саида Делԥҳа дҭахеижьҭеи. Аԥҵарамза анҵәамҭазы Мыркәыл ақыҭан имҩаԥган ажәылара. Уи иалахәын Саида Делԥҳа дызлаз агәыԥгьы. Абри ажәылараҿы Саида илықәшәоит дызгашаз ахы. Елоуз ахәра иахҟьаны Саида лыԥсҭазаара далҵуеит аԥҵара 30, 1992 шықәса рзы. Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысит апоет лгәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Саида Делԥҳа, зхатә дунеихәаԥшра змаз, зырҿиарагьы ҽаӡәы иламҩашьоз ԥҳәызбан. Лара лцәырҵра еимга-еимцаран, ахара дыԥшуан. Абарҭқәа зегьы Саида лажәеинраалақәа ирныԥшуеит. Лпоезиа зегьы, лажәеинраалақәа, знык уаԥхьеит ҳәа унадыххыланы ус агәынкылара, аҵакы, азхәыцра имариаӡам. Ҩынтә, хынтә, нас аамҭақәак аныбжьыслак, еиҭа уанаԥхьалак, еиҭа иҿыцӡа даҽакала уҿаԥхьа иаацәырҵуеит. Избан акәзар, уи лара лхатә дунеи лыман. Саида Делԥҳа лырҿиамҭақәа рҿы аԥсреи абзареи рызхәыцра рацәоуп. Иаҳҳәап, «Сыԥсымҭаз цәашьык адыркып», «Сшыԥсыша изхәыцӡом иахьала», «Иԥсхьоу срықәлахеит». Иҟалап апоетцәа ишырҟазшьоу еиԥш луахҭа лнырхьазаргьы, мамзар избан лара ас аԥсра дшазхәыцуаз? Апоет улыцхәыцуа уҿыноухар, иубарҭоуп лыԥсҭазаараҿы иҟаларан иҟаз заа ишылдыруаз, ишылныруаз, еснагь дызхыццакуаз ҳәатәык лыман лара. Саида Делԥҳа дпоет дуун. Уи абри аԥсаатә феникс зҽызбылуаз, аха зыԥсы ҭалоз аԥсаатә заҵә даҩызан, дзаҵәын лара аԥсҭазаараҿы. Дзаҵәын лара арҿиараҿгьы, избанзар, леиԥш зеиԥшу 26 шықәса аԥсуа бызшәала зыгәҭыха зҳәаз, зфилософиа аанзыжьыз, зпоезиа ԥхо, ицаҳә-цаҳәуа ибылуа апоет дмаҷзар ҟалап 26 шықәса Иуа Коӷониа инаҩсан ареиԥш зылшаз. Саида Делԥҳа лыԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара зегьы иреиҳан. Лара Москваҟа аҵара ҳәа дандәықәырҵоз, исыԥсыхәои Аԥсны гәхьаазгар ҳәа дҵәыуон. Усҟан лҩызцәа ирҳәон, илзымчҳакәа дхынҳәыр ҟалоит ҳәа. Ластудентра ашықәсқәа раан раԥхьаӡа данаҳба, ауаҩы еснагь ак иашьҭаз, зыжәлар рҭоурых хьаас измаз, ҳџьынџьуаа рымбара, рхьаагара асовет аамҭазы зыбжьы рдуны ақәҿызҭуаз. Шәара шәымхынҳәыкәа, ҳара ахаан ҳзыӷәӷәахаӡом, сшәыкәыхшоуп ҳџьынџьуаа аӡәаӡәала аԥсуа бызшәа еиқәзырхаз. Аԥсуа бызшәа ҳаиднакылароуп, лыбжьы еснагь абас иҳалыҩуан. Абас Саида лыԥсадгьыл ахь илымаз агәхьаагаразы дызҭаз аҵара аанлыжьуеит. Москвантәи даныхынҳә лара усура ҳәа Дәрыԥшьҟа дрышьҭуеит. Тәанихәатәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс. Ҩышықәса Дәрыԥшь лыҟазаара иалагӡаны дыздыруаз ргәы дҭынҵәом, дыргәалашәоит иахьагьы. Саида лырҵаҩратә ԥсҭазаараҿы аус зцылуаз, аҵара злырҵоз, здыррақәа еихалҳауаз наунагӡа лхаҿсахьа рзаанлыжьит. Саида лҵаҩцәеи лоушьҭымҭацәеи ирылааӡон аԥсадгьыл абзиабара, апатриотизмра. Аибашьра ианалага, урҭ лҵаҩцәа абџьар шьҭыхны еибашьра ицеит. Иҟоуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵазгьы. Иҿахҵәаз ашәа, иҿахҵәаз ажәа, инамӡаз агәҭакы, агәыӷра. Лара ҳа дызлаҳгәалашәола, сара усҟан уа ус зуӡомызт, аха сгәыларакәын избалон, лҩыза лареи уа сгәыларакәын ихыҩназ, ну, аԥсуа ӡӷаб ҟәыш деилгаз, убри аҵыхәтәантәи ҳанеилалоз Аԥсны ахақәиҭразы милаҭ қәԥарақәа аныҟаз, даара иӷәӷәаны лхы алалырхәит абри. Тәанихәатәи абжьаратә школ аҿы аус анылуаз, Гәдоуҭа иҭыҵуаз агазеҭ «Аублаа» захьӡу редакторс даман. Иара уи агазеҭ хацзыркыз дреиуоуп ларгьы. Саида лажәеинраалақәа раԥхьаӡа абри агазеҭ ианылеит. Саида Делба ари зхала збаҟа зыркылаз, наунагӡа хьтәы нбан аҭоурых аҿы зыхьӡи зыжәлеи аанзыжьыз дреиуоуп. Саида Делԥҳа илызку сцәаҳәақәа агәыхәԥхьымӡа. Аԥсҭазаара згәаҵԥыҳәо ишаз аҭыԥҳа, зегь рыла иссирыз, зегь злаз анцәахша. Бҟазшьа ссирала ихыԥхит зегьы, бфырхаҵара акәзар, иаршанхеит жәлары. Быиаҵәахә кыдлан, заа иҭашәеит, иқәыԥшыз быԥсҭазаараҿ бымҩа ҿахҵәеит. Аибашьра ианалага, Саида лықалақь гәакьа Тҟәарчал дыҟан. Еснагь зыԥсадгьыл абзиабара зцыз Саида Делԥҳа иаразнак илыӡбоит уи ахьчара. Азныказ ақалақь аҿы иҟаз апресс-центр ахь лассы-лассы днеиуа далагоит, аха абраҟа аангылара лҭахымхеит. Анаҩс аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрыцны еибашьра дцоит. Нас аамҭак азы лара Гәдоуҭаҟа дԥыруеит. Лара дахаанымхеит аиааира амш, аха аиааира амш иадкыланы Саида лыӡбахә ҳҳәоит иахьа. Саида лыӡбахә ануҳәо, дқәыԥшуп, аха доуҳа ду змоу, зышьҭра ӷәӷәаны инзыжьыз, аԥсҭазаараҿы аԥсуара аҟанаҵы, аԥсуа ҳәынҭқарра аҟанаҵы, аԥсуа жәлар ыҟанаҵы, лара еснагь лыхьӡ аеҵә еиԥш икыдуп. Саида Делԥҳа аӡеилашыра даҩызан, есымша деибафон, есымша амца дазааигәан дгылазар акәын. Уи аԥхарра лыцын, знык илыҿцәажәаз, знык лажәеинраала иазыӡырҩыз, иара ихаҭагьы уи лкәиц ицрасуан, аҭынчра ицәыӡуан, иԥсадгьыл ахьаа иаразнак игәы ҿырҳәцааны иакуан. Саида лажәеинраалақәа угәуҽанырҵоит, уԥсадгьыли убызшәеи иреиҳау мал шыҟам есымша улымҳа иҭарҳәоит, ианаҭахха, уԥсадгьыл ахақәҵара шыԥсрам, уи шиааироу агәра удыргоит. Ноиабр мза анҵәамҭазы Маркәыла ақыҭа имҩаԥган ажәылара. Уи иалахәын Саида Делԥҳа дызлаз агәыԥгьы. Абри ажәылараҿы Саида дҭахоит. Данҭаха ашьҭахь Саида Делԥҳа иланаршьеит Леон иорден. Саида раԥхьаӡатәи лышәҟәы «Сыдгьыл» санықәнаҭыҵит лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь 1996 шықәса рзы. Уи еиқәлыршәеит лара лҩыза Алина Ачԥҳа. Иара убри ашәҟәазы иагьланаршьеит Дырмит Гәлиа ипремиа. Анаҩс 2005 шықәса рзы иҭыҵуеит Инна Аҳашԥҳа еиқәлыршәаз лажәеинраалақәа реизга «Амацәыс ашьҭа» ҳәа хьӡыс иаманы. Дарбанзаалак ауаҩԥсы имазар ҟалап аԥсҭазаараҿы аамҭа ҿахҵәак. Лара 26 шықәса зылхыҵуазгьы, дыззымдыруа аҿар иахьа изызҳәо дырдырыртә, зхәыцра ҵаулоу аиҵбацәа роума, аиҳабцәа роума, блала, хаҿыла дырдырыртә, дырбаратәы убас иаҳзаанлыжьит лара аҩымҭақәа маҷымкәа. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә алахәылацәа иазгәарҭеит Саида Делԥҳа лыԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара шҿырԥшыгаз, еиҵагылоу абиԥарагьы ишыруалу апоет, ажурналист, апатриот лыхьӡ камыршәкәа анагара. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ акыр шықәсқәа еиҳабыс иамаз Борис Давид-иԥа Аҩӡба ихьӡ ахҵоуп. Иара аҵара-ааӡаратә ус аҟны иааԥсаразы Аԥснытәи АССР, Қырҭтәылатәи ССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Ианашьан аҳаҭыртә ордени егьырҭ аҳамҭақәеи. Ааӡаҩ ду ашкол ихьӡахҵара иазкыз аус мҩаԥгатә иалахәын аминистрцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, Борис Давид-иԥа иҭынхацәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Борис Давид-иԥа Аҩӡба Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ аиҳабыс дарҭеит 1936 шықәса рзы. Убри инаркны ари аҭыԥ аҿы аус иуан 30 шықәса инарзынаԥшуа. Гәахәара дула ишәыдысныҳәалоит Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Аҩӡба Борис Давид-иԥа ихьӡ ахҵара. Иахьа Афони Аԥсни рзы даара акрызҵазкуа хҭысуп. Аҩӡба Борис Давид-иԥа ихьӡ хьынбанла ҳтәыла аҭоурых ҿыц аҿы иануп. Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ аҟны Борис Аҩӡба иеиԥш иҟаз анапхгаҩцәа рытрадициақәа иахьагьы ирыцырҵоит. Иахьатәи ҳаиқәшәара зкуп аамҭала аџьабаа ду адызкылаз абри ашкол зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Борис Давид-иԥа Аҩӡба. Иахьарнахыс ҳара ҳашкол Борис Давид-иԥа Аҩӡба ихьӡ ахызаауеит. Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ аҭӡаҿы икыдырҵеит Борис Аҩӡба дугәалазыршәо амемориалтә ӷәы. Иара ашкол напхгара анеиҭоз акыр аамҭа уадаҩын. Ихаануп аԥсуа школқәа қырҭшәала аҵарахьы ианиаргаз, аха Борис Давид-иԥа уи апрограмма Афонтәи ашкол аҟны идимкылаӡеит. Убри азы ақырҭуа напхгаҩцәа акыр иқәымчуан, аха арҵаҩы ааӡаҩ апринципра злаз, зыԥсадгьыл иапатриотыз уаҩын. Даара аҵарадырраҿы аџьабаа збахьаз уаҩын. Саргьы ибзианы дысгәалашәоит. Саб иареи шықәсқәак ишрыбжьаз аиҩызара рыбжьан. Ааца-ақыҭа иалҵыз, усҟантәи аамҭазы аҵара збаз ауаа иара Гәдоуҭа араион аӡәык-ҩыџьак дыҟаз аамҭазы, арҵаҩратә педучилище ҳәа иҟаз даналга ашьҭахь, аинститут далганы аџьабаа ибахьан. Усҟан уи ашкол аџьабаа рацәаӡаны аԥсуаа рааӡараҿы, аԥсуа интеллигенциа Нестор Лакоба раԥхьа днаргыланы изҭаз школын. Борис Аҩӡба ашкол ихьӡ ахҵара иазкны имҩаԥгаз аизараҿы иқәгылан ицәажәеит иара иҵаҩцәеи дыздыруази, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи. Дара иазгәарҭон иара иуаҩра, иҟәышра ахьынӡаҳаракыз атәы. Иҳәатәуп, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, Афонтәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа 40-ҩык рҟынӡа аԥсадгьыл ахьчара рхы шақәырҵаз. Ашкол аанӡатәи анапхгаҩы Луиза Коӷониаԥҳа Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа реилак ахьӡала иланашьан аҳаҭыртә шәҟәы. Ашкол аҿы иахьагьы ирыцырҵоит уаанӡатәи атрадициақәа. Ашкол адиректор, акыр шықәса аус зуз, 36 шықәса инеиԥынкылан Борис Давид-иԥа Аҩӡба абри ашкол дахагылан, анапхгара азиуан. Иара ибзоурала ари ашкол иаушьҭымҭацәоуп еицыжәдыруа аҵарауаа, ауаажәлар аусзуҩцәа. Ирнапхгарала абри ашкол ҳахьчеит. Иахьа ари ашкол аԥсуа бызшәа иқәыҩуеит. Еснагь убыс иҟалааит, шәышкол шәагымзааит, ԥхьаҟа ижәгалааит, Асида Зураб-иԥҳа аԥхьа шәнаргыланы, шәколлектив, шәхәыҷқәа ирыдысныҳәалоит ари амш, ари ахҭыс иаԥсахааит. Ԥсырӡхатәи ақыҭатә еизара адепутат Ҭемыр Гәыблиа Борис Аҩӡба иԥа Валери Аҩӡба ихьӡала арҵаҩцәа ирылеиҳәеит ашкол аԥсуеи аурыси секторқәа есышықәса ибзиаӡаны иалго рыхьӡала ишаԥҵоу астипендиа. Уи иаԥсахо аԥара ранашьахоит ашколтә ԥышәарақәа анырҭилак ашьҭахь. Афонтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рықәгыларақәа рҟны Борис Давид-иԥа Аҩӡба иԥсҭазааратәи ирҿиаратәи мҩа аҭоурых иалацәажәеит. Анаҩс дара рымчала еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахԥатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган агәҽанызааратә ҽазыҟаҵара. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҵараиурҭа ахыбра аанрыжьыр акәын, заа иазгәаҭаз амаршрут ала. Ари ахҭыс иахылаԥшуаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ахыԥхьакразы апроцесс амҩаԥысшьа иахәҭаз ахәшьара арҭон. Апрактикатә ҽазыҟаҵарахь инеиаанӡа атеориатә дыррақәа шьҭыркаахьан. Аиқәырхаҩцәа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи инарҭбааны иреилдыркаахьан абылра аныҟала аамҭазы рхы шымҩаԥыргаша. Классцыԥхьаӡа ахатә маршрут амаршрут азалхын. Уи инақәыршәаны ахыбра анырыжьыр акәын. Агәҽанызааратә ҽазыҟаҵара иаанарԥшит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара иахьынӡазыхио. Анормақәа инарықәыршәаны аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи 5 минуҭк рыла ахыбра ааныжьра рылшеит. Аиқәырхаратә усбарҭа адырра злаҟанаҵо ала, аиԥш зеиԥшу аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит атәыла ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ари ашықәсаз аҵыхәтәантәи афбатәи аномер. Уи аатуеит апоет Леонти Лабахәуа диижьҭеи 110 шықәса аҵра аҳаҭыр азы икьыԥхьу иажәеинраалақәа рыла. Сынтәа Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал диижьҭеи 90 шықәса ҵит. «Алашара» иакьыԥхьуеит ашәҟәыҩҩы еицырдыруа исатиратә жәабжь «Абжьы аасхәоит, изҭиуада». Ажурнал аҿы риубилеиқәа азгәаҭоуп еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Алықьса Лашәриеи, Иван Папасқьыри, Владимир Агрбеи, Леуарса Кәыҵниеи, Шьалуа Санугәлиеи. Апоезиа аҟәшаҿы ажурнал иануп апоетцәа Владимир Занҭариеи Заира Ҭҳаиҵыҟәԥҳаи, апоет қәыԥш Альбина Анқәабԥҳаи ражәеинраала ҿыцқәа. Апроза аҟәшаҿы икьыԥхьуп Анатоли Лагәлаа иажәабжь ҿыц «Ҩҳаҵлак рыгәҭыхақәа». Иара убасгьы ажурналист, ашәҟәыҩҩы Витали Шариа иажәабжь «Аԥшӡа низфа». Заира Бараҭалиаԥҳа лажәабжь «Асҭыԥҳа». Ажурнал егьырҭ аҟәшақәа рҿы иануп Руслан Қабеи, Владимир Аҳашбеи, Дифа Габниаԥҳаи, Алиса Инаԥшьԥҳаи, Линета Чҭанааԥҳаи, Ахра Анқәаби, Анна Ҵәыџьԥҳаи, Инал Гыцби рырҿиамҭақәеи. Ажурнал «Алашара» афбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа зегь рахь инагахоит. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз. Амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа еиҳа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, ашьхарахь асы. Уахынла 4-10, ҽынла 7-12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.